Nyob zoo, hnub no peb rov qab los sib ntsib dua yom. Ntawm no kuv yuav coj peb mus kawm paub txog vib thi siv tus Lao Script version 8 coj mus txhais ntawv Thaib ua ntawv Nplog nyob rau hauv Microsoft Word 2013. Yog li no peb sib cog mus kawm tau yom. Kom peb sawv daws mus qhib peb cov ekasas, nws yog ntawv Thaib es peb yuav toob kas coj mus txhais ua ntawv Nplog yom. Xws li no yom, qhib tawm tuaj. Thaum koj qhib tau tawm tuaj li no lawm no ces koj nias maub sab laug yom, nias twj ywm ces nraj no kom tag nrho txij li qhov koj toob kas uas koj yuav txhais yom. Ces yog li no thaum peb lwaj tas li no no ces peb mus nkag rau tus menu Lao Script 8 saum no yom. Thaum peb nias li no tawm no ces nws yuav muaj qhov tias Thai to Lao no yom, ces peb nias rau qhov Thai to Lao no ces peb cov ntawv Thaib yuav raug mus ua ntawv Nplog yom. Ces nias ib teg rau xwb. Ces peb tos me ntsis yom. Thaum peb tos me ntsis tau lawm ces peb cov ntawv Thaib yuav los ua ntawv Nplog zoo li no yom. Ces thaum no ces peb mus pauv ua font thib uas peb tau siv yom. Xws li tam sim no kuv siv font Phitsalat ces kuv yuav tau coj kuv cov ntawv no coj mus pauv ua font Phitsalat yom. Yog li no vib thi coj mus pauv los nkag rau theb menu home tom no yom. Ces los pauv font nyob qhov no yom. Ces los lwaj pes font Phitsalat OT yom. Ces thaum pauv tau no ces koj cov ntawv zoo zoo nkauj lawm. Yog li no daim clip video no kuv qhia peb los kawm paub txog vib thi siv tus Lao Script version 8 coj los txhais ntawv Thaib ua ntawv Nplog yooj yooj yim xwb yom. Yog li no kuv vam thiab cia siab tias kuv cov phooj ywg nej sawv daws nrog kuv kawm daim clip video no tau, ces nej yuav ua tau li kuv ua no thiab yom. Yog li no thaum kawg no thov ua tsaug ntau ntau rau nej uas tseem muaj lub sij hawm los kawm nrog kuv ua ke los xaus li no xwb. Yog tias tom qab koj kawm nrog kuv tas, koj hnov tau yooj yim pub rau koj tus kheej, thov pab share, like, subscribe rau kuv thiab. Thov ua tsaug.